panel thei de aw. Miss nu hi chu. Mui mu. Mui sin ku. Tokla sai sa sa tu kan thu pakhat khom mai tu tu. Tokla sai pakhat khom seng thei naw. Kei sai thung naw chu seng thei naw an ni. Lo phone zuli lo ti ta. Kan dan ti ka ma. Interview but bok. Yes, president, kan ding ka ti ka ti. Yes, president, hula, hula. CS hai so, A hai ni, B hai so. Pakhat chauh chu. Ya. Semi final. Pahni bek suk ta na ni chu. Ya, that is pakhat kha kan tawk a maw. Pakhat kha kan Ya. Pakhat nun maw kan hung ṭhu a dam naw. A dam naw, veng ding a fe a dam naw. School hung thei naw. Sorry, sorry, sorry. Im chair ke tlawm lawm lawm. I va hi lai ni ka ti aw, an num na chu ta, be sai chu ngai chak. Sa sa mat ko den fans hai. Tokla sai en ta, Tokla sai sa en ta. Fans kan thu puk naw, an del ding hai lo nei ti. Fans in thu puk re. Kala khek ding. An le thawa. I tir pha chen hu pei na thei ni. Tau tuk ta ai ti. Yes. Kan tawa, kan tawa. Kan tawa, kan tawa. Substitute form koi lak ni. Substitute form koi lak ni, John. Ka pek kha. Substitute form koi lak ni. Oh, PK, lak ni. Substitute form koi. Ka pek cheu kha. Oh. In hu hin pat lak. Ka me so se pang ha palang kan che. Red card in hun a awm hi, khawp a ti sang hun. I ma an thaw dan lo ni ko ni. Kore, chin ta lo, chin ta lo. Tathar, tathar lak vom te ti en jik lo re. Tawta, a dan le do ka jik la kan. Ko na ha na da lo. Xerox, xerox le tin. Ui khom cha zan tin chat chun um thei ve ang a nih. Pop, pop. Mei lian mei in boi lo aw. Zani khan chu sa sa. An sawm ṭan mawng a ve ku ka thong ku lo ni mo da ta. Camera kha. Ni. A focus tar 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 so. Ka fe san din ka ti. Ka si tawp a, ka si tawp a. Ka si tawp a ka fe ni. A live ka uk sak ni. Pakhat in lo va met thim. Pakhat tu man lo va non lo na lo va met thim tawp a. Zo na lo. Lo Samuel, Samuel kan in khat khat lo. Samuel ka uma a kon ko. Live an na lo share. Live thim. A selfie sa le ko mi pakhat pahni hung lak thei, pakhat chau hung lak an. Pakhat chau hung lak. Okay. Lang fe ro, lang fe ro, khi van lang fe ta ve kha. Chair kha chawi la, chair kha. Hey, class ni lo. Ko ni. Ngaitu du dak nei thei lo na maw lai. Ka broken a ni kei, ka broken. Kizang ni mai. Ko min ka broken. Ha? Kizang. Hei, hei, siar. Second winner. Oh. Check, check, check. Oh. Free hand. Iman, iman. Form. Public opinion. Eh, Union keeper, hang no. Tule. Tule. Tule, ti naw ro, i en ro. Ka den ding naw hi. Mi TV en lo, ton lo, en vong a. Sep ra te, jam sen naw ti kha, ka die hon vong ding. Ngir ta la nang khom chu. Walking deu. Nang chu bi mana lo. Zoom la ti en ro kha. A bui re. Hi si met met ta la. Lucky Land Memories an le en nuom nawk lei ta. Tu man ni a cameraman le. Ka ri ta. Thol ta, kei lo. Oh. Zesai Charin YouTube channel la nei naw ding chama. Dinga mi sim ding. Ama chun actor naw a. Oya, oya. Ama chu maw. Oh. A changtu ni ka ti. Actor ni ta bel ni. Actor ni ka. Pakhat kha ni footballer. No, zik tak pha. Tho ni. Dam ding, dam ding. Ala kei CS a ang la. A bo ru kan min he la. Ni sa thelen min he la. HSA OB hai kan chu san bik ni hai sin la. An san ding ni si kan chu pota free su hai sin la. Bik ni. Maw, an ma ti um. San bik kan nei mi ti pa an ti. Nang ka ru ka changin naw. Ru ka ti chang kha. An do. Netherlands tak. Aya. Aya. Oh, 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 bego, oh. Bego, oh. Nice play, nice play. Corner. Corner ang pet dina lain lo ma. Upe do, upe do, 15. 15. Kona, sila, sila, upe do, sila, sila, upe do. Upe do, upe do. Pe do, pe kai do, pe kai do, pe do, kai do. Pass, pass, pass. Oh, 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 oh. Ei, che, che, thoi, thoi, hello, lo thang a ro to. Lam pui sa pol ta ka ni. Oh. Oh. Jabra kor senar bi. Kan hek ding a thu chu. Sukap met, sukap met ro, an sak sang hi. Tu ka thu hme man fan hnik hmel lo chu hme chu. A rim a ṭha khawp el. A rim a ṭha khawp el. Cameraman pa kui. Bufa ka mi chau khawp el. Bo. Hril ta la, hril ta la. Pawl hai hi chu khat na, sin hai chu khat na. Blue color hai hi. Asa pali hai an na, red color hai hi Union High School an na ti vel hai dang ma hril ta la. Biri pe dai um la. Ball kha rem la pet ro. Joel. Rem ro, rem ro, rem ro. Blue hai, blue hai Douglas an na. Rem ro, rem ro, rem ro. Red hai CSI. An tlang na a. Tu chena goal ngirhmun 0-0 an lan. An lan na hoi khawp el. 720 khawm en thei ni a, boss, 720 en ro. Yes! Ei mana khalai khawbor kha tuin official hai. Goal ngak nu khan ball kha chawi a. Kha ang vel khan, a goal. A goal a ni tu khan. A goal man nu khan. A ni pui deu ni. Mani man ta. Oh. Douglas hai ta ding chun a zie na. RPC hai ta ding chun a zie pek ding hoi tak. Va hril ta la. Hung nawk ta, hung nawk ta. Oh. Yo. An thaw nasa. Oh. A pung ta ta la ni thei ba. An hoi e. Zewa! Zewa! Ina Zewa! Ina Zewa! Ina Zewa, wan ta la voi khat che. A ball rem dan an kan fan hai ta i va hril ding an ta. Bang ir ta bel rai ko Zewa. Bang ir ta bel ra. Kan thung el ro. Kan phal che. Kan thung el ro. Hi va. Hi bui no khati. Ko la khek nui zuk la ka lam tak an te, boss. Comment tu dore tu phal ni. Ang man kan tu. Kan fe no. Sponsor student. 7.3 kan khan no. A bui no. Che bazar kai ka ta ka hung no. Khel thei de so. Solo sama pare kan so. Khata sang so. Indre gospel sang no so. Hoi, hoi, gospel hoi, oh. School a ka. Kai no school a, oh, sang. Meru bazar wala kai ti lo. Hi hel na ka si. Yes! Scarlett, Scarlett! Clear ve khawp el. Thei maw? Thei chu. Ang sa mo ni kha. एक साथ में दिया था। 15 view. Khawle file ka. Moi ji ta. Yes, yes, yes. Yes. Yo, yo. Go, go. Six lei ni rek lo ni mi hi six lei. Oh, thong. Oh, i mana khobor um nawk ngoi. Oh, khobor um nawk. Khobor um nawk. An bei sul deu zing a na i mana. Oh, oh. I mana khobor um. Penalty mu nawk ta. An thaw sul deu zing an ti. Penalty, CSR an mu nawk an ti. Home front. Home front. Kute, an lang nawk kute, big fan nawk. Thoro, thoro. Thoro. Pen um. Oh, save ta, save ta. Comedy, comedy, en en ta bani. Keeper an la change ti ma hoi na tu indok last thing. An la change. Tur din. Penalty dek nawk an ta. A goal ta. Inkhel ngirhmun. CS 2, 0 Douglas. Ani. Team naw lei khawm a la ni bek bek naw ni. An la thaw sul vel deu char char lei. Player chang chang ve. Hai, pa hin minute 15 em pek ding, dan an chuk ding. A pet thei in ti ta pawt an hung a ni, U John. U John, a pet thei in ti ta pawt an hung. A pet thei in ti ta pawt an hung, Douglas hai kha. Line par, line par, line par, goal line. Oh, kan, kan. Oh. Ma, tu nang son, hey. A chik si le lo buoipui naw. Yes! Oh, boss. John L Ralson chik sel. CS hai hi goal hni an hrat mek a ni tuhin. Hei hi. CS hai hi goal hni an hrat mek a ni, oh. Douglas hai an thaw sul deu met leiin. Zuk vang nuoi, zuk vang nuoi deu ni. Maw. Na chu first half khawm an la zo naw leiin. Chance chu la tam. Blue hai hi Douglas an na, red hai hi CS hai an ni. Tuhin CS in 2-0 goal an ṭhuoi mek a nih. Zoa chu a field chunga va mak kekawr bul thuk naw ni. Nang te, nang te, a tani sar vel. Boss John Ralson kha first half an thaw phat le fans hai hung suklang ding, lo nghak fan fan ro. Kai ro, Martin kai ro, Martin kai ro. Oh, an vawr tho re. Kai ro, kai ro. Kai taluo naw ro. Hole ball. Pet ro, oh, pet ro, oh, pet ro. Oh, oh. Ole. A hen a nih, a hen, a hen. A hen a nih. Upload tar tu kha. KSL TV khawm comment a ni tu khan. Nuina ding a tam. Ka mawi vang lai mi. Goal naw. Oh, oh, oh. CS 3, 0 Douglas, ni nawk an ta. A ṭha vur vur e, kha chu. Sub ses. The other two singer. Sub ses a hung tin. Ses ching hlen ta. A hrat lem lem i final lut ding an ni ta naw. Nuhmei chu. Final, semi final, vawisun a inhmel hai hi. A hrat lem lem i final an lut ta ding ti rawh. Final. Oh. Tuta ka chu. Tuta ka chu, oh, tete a thek, an nal khawp el tuta ka chu. Pasal pet, tang tho an ka chu. Nal a nih. The other two singer a taima thei naw. Lo thlir zing la kan fel thei naw. Fans hai hung suklang ṭep an ta, first half. Zuk ngai pha le. Zawa, zawa khek nang ka ngai pei lo de kai. Tuition Douglas han free kick an hmu ding a ni a. Nana chu out a nih. Tension substitute. Masaka, masaka in thun zat khan thun kir tum mi ta ni u John. Maw, pasal a inpek zat kha. Mi leu ri man na me. Kan hil khi, a sa leng ve ve la. Khai. Mar me dang ai. Junior bra type pai kha. Thil lo mani na pangai. Hey, hey. Oh. Goal nawk ta naw. Yes! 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 Oh, oh, goal to e. Number 14. Rem ro, rem ro. Asten in an chang, an chang. Oh, CSI pui boss, Josh, Josh Larson, an inthap el. First half an zo a, tu khan inkhel ngirhmun chu CS 3, 0 Douglas, Douglas 0 ni. CS 3, Douglas 0. First half an zuk zo char ni tu khan. So, tension CSI an um a. Tension Douglas an um a. Upload tar tu ba ko. Au mo ngom chau ka nung tlak kha. La ring um. Six time. A hung la. Hey, hey, yo! Hey! Celebrate. Celebrate. Kuso. Ing khata. Kala chashma. Goal i zan pat ta ve le tio. Jawa, dan, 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 Jawa. Inkhel dan, hril tawl ro. Hril tawl ro, inkhel dan. Iem inkhel dan, hril lo ni inkhel. Dan a um naw, ana dan bek in hril ka ring a. I gesina ni tara ni. Live a ni, live. Mi nauhai sin a phang lo ding ei. Oi, inkhel dan an ding ma. Live a ni, live, live. Ya? RPC hai chu, ni lo sen. Live a ni. Dek lo. Oi, an hrat lem ding an nih. Oh, tuhin cameraman pa Pu Thilsangthang a nih, Thilsanglien am a nih. A dekpui hle le biri hawpna sawl ta tuhin. Oh, a refreshment ding. Tuhin half time an nei mek a. Chawl lai a nih. Inkhel. A mobile kha chawi lang zong ding se. Inkhel en an hoi khawp el a. Ti, nuhmei an nia chu ṭhanglak a na nih. Hi lai hin Douglas fans hai. Douglas fans hai. Hi lai Douglas player hai an sung pawl hai. Hi PMS hai zan ta goal bat ṭeu hai kha. Hi vai CS fans hai an nih. Fans khawm an ṭha hrat khawm an awm reng an nih. Live zing a ni lo en ro, live info nai khan. Hi lai hin CS hai. Lai hin an chawl hadam a nih. Anni hai roi. Hi lai hin an post pawl khawm an la um zing, an la sawl tawk naw nih. Player hai. An la sawl tawk naw hle nih. An inhnel kha ieng an la ngai naw nih. Time kha tlawm taluo an ti deu ni tih. Lo thlirtuhai, kan lawm tak zet cheu a nih. CS fans. An hrat ngei ding a nih. Le an ko lut dawk la cheu lut ro le. Tuhin khel an ṭan nawk ding ta. Welcome address kan. Khel an ṭan nawk ding ta. Chun si ding tak e. Kun an sang met a. Ngir kun hawk awm naw. Second half an ṭan nawk ding ka ran ta. Inkhel ngirhmun. An lo intiang ro kam ni. A doi deu deu a. Je din ni tin doi deu deu a. Sambu, Sambu. Lai ka ding. Sambu ni tin doi deu deu a. Ding chu nan tok ei ding in so. Lekha, lekha. CS 3, 0 Douglas a nih. Khel an ṭan nawk na tuhin. Khawmuol an nim leiin. A bung hmui angin a um ta. An charge naw um thon ta ding a. Ana speaker ka te, ala ṭha naw ni. Beng nek na en an inhawi khawp el. Corner kick. Serious में ना तुम ना। Chun hi ka sik sang ring bawk. Lai dong te lai zom goal hi. Lak, lak, thau na kan lai. Eh? Kong lak sa ding cheu maw. Ni dan la la hin. Sang thoi pa lo dang. Ka mu lang nin tuk ta na bung hu ta. Fimer Today editor khawm ni lo en an ti la. Goal score a hung indon tlat a. Tu chena goal score ngirhmun chu CS 3, 0 Douglas a nih. Man down. Man down. Man down. Ini kan bai ding Dukla san tun. An sang zom naw. An dek. Oh. An pet zo ta. An khal nawk ka tun CSI kan an khal ding a, i mak ding a, nei ole. An la khal zing a nih. Le. A pet hrat rek i. Jersey blue hai hi Dukla san na, red hai hi CS an nih tuhin. CS in 3-0. Goal an ṭhuoi mek a nih. Goal naw deu a nih. Sawl hmel ta de sa. Sawl. Hung chau maw? Dang char. Hung chau maw? Hung chau. He? Hello. Khai. An ril ngei hotupa John Ralsung hi. Ei vanglai ni le, ei tha inzat zat lai rit dawk rum rum el an nawm hung ti. Ruo a sur tum zing ta a. Dukla san goal an khal zing a tuhin. Hoi. Ruo sur ta, ruo sur ta, ei buoi ta. Ruo sur ta leiin a buoi thlak an ta. Ruo sur an ta, ruo sur. Oh, a goal vang. Zuk insawn met ta la, Jewa. Jewa. Jewa, zuk insawn met ta u. Japran ta e, ruo sur an ta e. A het to ve. To ro e, hieng hin chu a thei naw ding a ni kei khom. Samuel Vlogging. CS hai in 3-0 an goal an ṭhuoi mek a nih tuhin. Red hai CS, a sen hai CS, blue hai Douglas. Ruo sur ta, mi hlip ka chawi bawk si naw lei hin. Aw dan ding dang hi sa ta ngang. Oh, aya, goal te we. Ruo sur intak met ta leiin suktawp a ngai ei live hi. He, intak nawk ta nawh. Lawmum e, Samuel Vlogging. Minute iemani zat chun la nei a, tuhin a na chu ruo hi an tak pei leiin ei live hi suktawp a ngai ding. Mi hlip ka lo chawi naw leiin an tak phir leiin ei suktawp el ding a nih. Lo thlirtuhai, lo thlirtuhai po po kha description-a hrat lem ei lo update ṭha lem ding a nih. Ti chu, poi naw, suktawp el ding an ta. Suktawp a ngai naw ti nawk an ta, dek char char ding an ti nawk an ta. An tak phi nun te na. Lai bung. Corner an hmu ni. Douglas haiin corner an pet ding a nih. Ana ni hong, ei top vong ti. Ei top vong chun tu ni. Tui chu lut ka ring ta sa ni. Lut ni. Ni mana khawbor ei hriet ta naw ni, mi hlip vong. Zing chu mi hlip. Zing chu mi hlip. Ha? Oh. Dar to gang tar wa ve. Hma deu ngai din lo fe la maw. Wa mani lo thaw te ni te ni. 9, 10, 11 an insawk deu in bai sin. Mani hung fe. Ei tawl chun na king ka da, king ka khan sie top ro, sie top ro. Chat nawk ta e, ru khawm a chat tum nawk ta. Ding khawm kha dar gan ta ai ni. Dar 6 chen ve. Dar 6 chen ve. I na kha. Ma te hung dei ta. A tui a hu ka ring ta. Off el ta. A kha ni. A kha ni. Dik nawk naw. Tui a hu ta a maw. Ore, en kha lo. A tam ve hi un ta en. Tuk tuk bang. Sur nawk ta lo. Sur nawk ta naw. Khu fai inla chu maw voi khat hmet thim inla aw. Hmet thim ka ta chu khu fai ka ti aw. Minute 2 vel la hmet thim ka ti. Ui, clock ti hmet ei ta zo na lam na. We are back. Lu kan ta ka lu ha. Ka zoom na kan. Tuhin inkhel ngirhmun CS 3, Douglas 0. A pawl hai hi Douglas an nia. Chun a sen hai hi CS hai an nih. Zinga khom ei hung live nawk ding a, zinga pasal PMS B le Union High School hai an inkhel ding a nih. Lawmngai taka lo entuhai kan lawm cheu a. A thei chun group dang hai dam lo share pek inla. Nangni hai entuhai zar lei chun ei hung live tawk tawk a nih. Ruo sur sa san. Goal, goal hung thung Lucas. Tu goal. Lucas in goal. Goal condition ni mani. Tuhin PMS hai. PMS an naw. PMS ka ti, CS Covenant English Higher Secondary le Douglas an inkhel a. Covenant haiin 3-0 in hma an ṭhuoi mek a nih. Uniki kha a status le group-a pakhat bek a lo share raw se. A proof screenshot inthawn bawk sien la nakie le. Annaw chun vawksa kg 1 fine a tih. Tuhin time iemani chen a zuk fe ta. Covenant haiin hma an la ṭhuoi mek a. Zinga inkhel dinghai pasal ning an ta. PMS le Union hai an ni ding a nih. PMS hi team hni pasal suokin team khat A haiin khatna an chang zo ta naw a. Zinga B haiin la inkhel ding a na. Zinga B hai chu hrat tumin theitawp suoin team setting khawm an hung thaw ngei ring a nih. Kan hriet ta lo che. Uniki kha kan hriet che a ni tawp a nih. A dang hril a ngai naw, kan hriet che ti ni. Annaw chun, i lo share naw chun, vawksa kg 1 chawi tih. Hi lai hin Douglas staff hai an um a, an ṭhang lak a na khawp el a. Hratna an chang zo ta naw leiin. Inṭhung khawm an ṭhung ṭawk ṭawk thei ta naw nih. Kan sawn naw che, kan hriet che ni tawp a nih. Kan veng nu kan sawn ṭhak naw che, kan hriet che ni tawp. Out throw. Tu khan Covenant haiin out throw an nei. Tu khan time a tawp tia. Covenant haiin hratna an chang a. 3-0 in hratna an chang a nih. Zinga ei hung live nawk ding a. A la subscribe naw dam ei um a ni chun, mi lo subscribe pek inla. Notification awlsam taka in hmu theina dingin. Ei official-a in an sawl em em a. Tun inkhel ei lo en zo ta leiin, zinga dingin mangṭha ro. Tu bek a, tu bek am hi. Kom, ka pen, ka pen. Ka pen.